Hoy vamos a aprender el sonido y nombre de los animales. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el lobo. Lobo. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el búho. Búho. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el delfín. Delfín. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la foca. Foca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pingüino. Pingüino. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la ballena. Ballena. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pollo. Pollo. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la vaca. Vaca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el puerco. Puerco. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la mosca. Mosca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el oso. Oso. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la serpiente. Serpiente. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el león. León. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre.
Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre. Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante.
Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato. Hoy vamos a aprender el sonido y nombre de los animales. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el lobo. Lobo. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el búho. Búho. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el delfín. Delfín. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la foca. Foca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pingüino. Pingüino. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la ballena. Ballena. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pollo. Pollo. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la vaca. Vaca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el puerco. Puerco. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la mosca. Mosca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el oso.
Oso. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la serpiente. Serpiente. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el león. León. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre. Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre. Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato.
Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato.